Akari ba rwanda rwa Tigania nteere cia Muthara ni bareganite bukatha na rendekithia ria abisa wa KWS ati bakaritanwa buria bagaturanagia na njogu nteere iu. Bubu bumirite mathikone ja umwe wa baria boragirwe ni njogu rwanda ruru kiumia kithiru, na nyuma ya abisa wa KWS kuuga akari bakaritanwa guturania na nyomoo iji, atongeria ba guntu guku bario MCA wa Muthara baugite bubu butiumbikika, aria baugite kinya njogu nonga kinya cio ikaritanwa guturaniria na antu. Ni kiri mambura ja kunogokia umwe wa antu baria bakuire kiumia kithiru kuumania na kwithukirwa ni njogu, aria akari bataririte muthuro jwao ni mpithukiro iji cia njogu na asara ya gikuu na kinya utonga bwa miunda buria betaga. Hawa ndovu waondoke huku kwetu. Tumekaa muda mrefu sana bila ndovu hapa, na wanaweza enda kule ambako walikuwa. Saa hii tukisema wafukuzwe, wanateremshwa chini kidogo, wanarudi. Mbona wasifukuzwe mpaka waingie katika mbuga la wanyama kama ni la Meru National Park na wafungiwe huko? Tukunoa. Chukueni ndovu wenu muweke hapa, mrudishe mahali zinakaa. Kiri mathiko jaja, abisa umwe wa rwang'i rwa KWS noritie akari kwiritana gukaraniria bwega na njogu, untu buria butiamukiri bubwega ni akari na atongeria bao. Nitafanya program ya kufundisha wananchi area hii mambo ya wanyama. Iko shirika iko tayari. Tusomeshe wapendwa wajue kukaa na wanyama na tuone vile tutaweza fanya ili watu wafaidike. Akari baba ni baugite bo barenda kwathuranwa na nyomoo iji na bakunoga kwewa ngono cia kamankura, na nandi KWS ni ibati gwita ngugi iria iri yao kana bajukie watho njarene ciao bari bo bongwa. Maneno ya kuishi nazo, sawa, ile moja imetoroka ni sawa, lakini si herd ya ndovu 200, 300 imekuja. Hiyo hatuwezi ishi na ndovu kama hiyo. Tutafunza hawa watu wakubwa wote, wataelewa vile ndovu watakaa nayo, na wale watoto wanaenda shule wataelewa hiyo maneno. It is a very big thing. Bwana Komen, ulisema watu wanachezea wanyama, na sioni kama tunachezea wanyama tukiwa katika pori. Hao wanyama ndio wanakuja kuchezea wananchi wakiwa kwa boma yao. Kwirio rikinya nyumo ya kithaka na muntu kweri baetaniria? Ari nkuurie kiuria. Indi ri tukwirwa anga tukarutana kuria nyumo cia kithaka ri, abau bakaeta kurutana njau iria abatue? Mathiko jaja ja ukari ja mutano ugwitwa David Muthee wa kuuma nteere cia Tigania East, akari nandi bakirigara ni antu bang'ana babati guta uturo, kenda thirikari ijukie itagaria riria ribati kubakaria. Sisi tukae hapa. Hatutaki sisi kusumbuliwa na maneno ya kutumia jina, tafadhali, tafadhali, tukinya mwisho. Utotumira tafadhali ringi. Hata ndovu inaweza ua officers wa KWS. Hiyo inaeleweka. Lakini yalitendeka mkubwa, na hii wimbo tumeimba sana. Ningeomba tu kidogo, hii mashairi ifike mwisho.